komaji along United Karbi Club ahem along KLA KCS KEA UKC lapen LRNA volong komaji pathua club along BJP langper mondol committee atum pensong trok resim kangtang ol atum apan kangtum karnipon laka kresi langper MSC constituency angkang along United Karbi Club volong komaji along Karbi lamet amai Karbi Jutang Asong Karbi Employees Association volong komaji aro lapen volong komaji pathua club along BJP langper mondol committee lapen song trok Karbi anglong ok chumpan asong atum Karbi anglong pisekor chetok dam det pen lasong trok ok chumpran asong japo tumapan kang tum karnipon Karbi anglong along ke do ok chumpran asong song trok PDCK KPLT KLNLF UPLA lasong trok ok chumpran asong lapen Assam Sarkar lapen Central Sarkar atum angbong kedam tang chitia cheklo ni pai player ni New Delhi arong supia along monsa malamtan mati pisekor chetok ponlo bangso pisekor lake West Karbi anglong lapen East Karbi anglong lahini Karbi anglong aparma ningkan po abaha apan pura suri sia tangka hokpon lo lapen West Karbi anglong lapen East Karbi anglong lahini Karbi anglong aparma apan pura ason amo dengpon mate Delhi rong supia long monsa malam don cetok pon lo bangso monsa malam don cetok pon de dapi Delhi arong supia long penang barsi Guwahati airport along stami lasong trok ok chumpran asong atum apan kangtum karni padopon lo lason si pini lethal stami wolong komaji along kedo United Karbi Club along langpe riso nimso terang Karbi lamet amai Karbi Jutang asong Karbi Employees Association wolong komaji aro lapen wolong komaji pathua club along BJP langper mondol committee atum stami song trok japo atum apan lamdon kasi tawa bang tung harkarjo ame lamdon chumpran asong japo atum apan apa me kiwana pot luan kicak abang pula pen karjo kitlem abang pula pitu kan coro per piklo nilitum pini ada pen nonandak nang leiglo pendak karjo deng nitum nang pen long eglo la sinam tum bato pe pan coro per piklo la pen nilitum kiwang asong tinap atu apa sampai coro per piklo ana por ka tu we labang soling kacirap itu hang deng keteklong pot la pen bang solong ong dung alam theke bang putina mobile long bang putina alam thelong alam the klang et lo la posi isi dak pinangan alam the Karbi anglong arat akacing thu la pen Karbi anglong racharia mo kachilar mo aphi kachilar la bakso la pheta dak apaklang dolo anparta me pheta na din ke la hello hoi ki do Karbi tong phan ST inglo aso ba kake laso ST a khelo pula bakso deng ke deng ponam the khadak jai pon lo la pen halang so ang deng long kaching thur awar sai ke do ponji pula bakso deng jok pon lo la pen hadak sarkar deng pon lo la sa taksi itum Karbi anglong long chi li sai do je Karbi anglong atan mas council jong si bang pukilik tukok election dokok lo putin la bakso deng na hai do ji bang thok ke la phi ke inglo so to man ki rai pi do ko la pen ket bang ke kadoi beta thudun longi pura son ke paklang do puajo pinangan tu kamang hulone mate ka pacabu ipana cili girik lone stame kapachi ngoi ba puan lamthi kapachi tor koso ye pan ta pusai ye pan lasona a cili girik dam lason ta pe theklong la si ning binang le hala bangsong deng bang ke na tu theklong ji la pe tu theklong ram rapo la pe ekor ke dam atum si ko pini break jam se klem na po break ye sila tu ke klem dam po lasona bang awe ning tu lason kamatha we ko si bangsong deng tame claim rapet la pen la bangsong tang tebe heklong rapet la si bangpo la pen la bangso e kora long pen si Karbi anglong adang pi surisi anso se akror la bangso alam tame dak jong ponlo la bangso e jong pona ang deng bangke kaprek la ekor ke da batum phansi kupine paman lo la pukali la ke Karbi anglong angkang pi Karbi pendang lo ato kawe akhei do na phan si ladak lasa ang ding bagi wanik lo lapen ladak kapre veterinary college lapen forest college lapen kapre college do airport na tado lahai alam thina mila ke tok dang do na tum tado weda ketek long sai de lo posini baji midang moilo once ame sarkar pialo central government home minister Amit Shah kache tokarni marsi hetan alam jak lapen hetan ning ke thelam the kadoi phan pilo do beta pe long iklo so taksi Assam
chief minister alang listame kacecak besen alam thi tuhan pilo lapen autonomous council tuliram ronghang alang listame la solam thi pachun kacirap kacitu hektik an lapan kapacun wek yapan alang itame bori po kacecak dolo la sontos si tum song tro tum te mathalo nyala bangso kapacun pime japan implementation ke wan pame hek japan itum dode sang se la bangse claim pon po lapen kacirap itu kami pensi itu pura pet klaim rapet apa tuan si itu dam rapor itu labang kecil proyek no si ongdung labang so break jawan angdeng long kapak lang pura lama putak bantu kami RDP dan nangi pukali pun sampai nanti bang putin pa kang sayun lapen custody un angdeng sayde posi ing sayun nang po la sorting pensi itu methadim lapen methalong rei lapen metang angdeng ang hoilong kapacing tua tuan long kacirap situ tunji apa nak kepon tunji apa le positif amain penetum damdang dan negatif kapacing thute de jipan kapacing wajah pan angdeng bang itum dam dan lote itu lah bangsong deng men pling unji penetum tinggi tedo pen sorkar pi pen sorkar so sam sorkar distrik council patin tumningi tedo pen itu malang tu pen kai kami tembok helsi cirap kecitu ke jipan pen kapa unde jipan lah bangsong ekor teng angdeng tim kami kapacung nunet hek japan itu sang sedet pensi langdun po sang sedet pensi itu tingkam cijodun po labang kela hello karbia kepan karbiang long arara pansin itu labang song deng keci tok kemana posi karbiang long alat long karbia akhelong ledetik kana bang ken itu keci tok de pen sang yoi la publik keci tok de pen sang itu dode sang se pensi labang leletikan cucitikan itu labang song nembai klaim poji sini li kadoi phane chuning perfect lo ongdu angdeng bang ke ketok tang deng kapak lantang pun sebang putih na mobile long dorep lo mobile bong elong lihat tu mesti kupini lason otta nang deng kopi nangi pun seme aluat atui nangi pun seme ni tu mana nang tu man mo nang pitheji epen lang aluat atui kilong japan nang ni tu men cepat coy lo nang labang tamen ni tu nang tu pan la solo thui ke kapatu yo ye hormu kali rara long si konai rar atum chini eta ye pasi la solo thui ta melong ji la so alo thui otante ekor alo thui otante pusame bang putin mobile long tar pini ani ke le etlo ne tum delhi pen dipu kar beng nang chelele aprang si bang putin mobile thui long du rep lo la posi la bang song deng kilang pame pen la pen edon erap la pen chipo chiro kai doan khastame itu klada pen chithanon po klada pen pachini un po piding paper piklo la pen sarkar tum phan ningi thela hello la pen itu ningi thebe ki pikang tum hello kache tok ang deng tin tame Delhi sarkar central government la pen Assam government la pen Karbiang Autonomous Council tame kapachun pame japan claim tip nangi la pen pachun peme nangi ko alam he ni pensilam thei tang lo pardon te nang tum phan India ma de det pi angkang nang lemen ka thang kata tahu men ka thang so put thang nang tum pini angbong le song tok angbong na tum pis ekor ti tok lo la so pis ekor ka tok along apa thak nang tum ma hin kan ko puji ampun ni और kita Jun Purani India government Assam government lapen itu Karbiang long pen itu atau di song angkong ekor stop lo so ekor pen la Karbiang long lapen September ni la ketika ekor pen ge la itu Karbiang Arab lapen tan itu Karbiang kadu itu ta apa saya tunggu longji lapen lato non pinin ni itu mas longge la ta pinin na hok de di pula ke kan hok gi alam ge thang na be la kima la dake kadu ya close la itu halaki akimian si la dang nang tum la pine article 244A so put have no tum hin bang ko pine te kham pun dum article 244A putang ni tum India government han pamekalo explanation pamekalo briefing pamekalo ya la so demand ga ji ding pe demand lo la sila tangge na pichul pinangi hasta me la tum na ko tangge la salam ge Karbiang long tum was consilat ari ni representative to betala tum ko apa la pichul tidak ko sa satu jongbong jiuri sai gitu he kami problem ben la ita chunai ma pasi ning che thetu la consider la sit open for all pu bangke nang li teman ning sam tong pu ma ma de ko si company kali la so lam bang la lo he jo
ada kadu we ke pandai dum lang konang ko gila bangke la se non ta itu non 26 sit gitu ta la to open for all asom kadu we tum ta dak ni cipati dum ngke stami ni tum bang matha lo mo phige kaple ka dimen mu ni bang kadu de thang da be ji non la dak ta bang kaple ka tum sinang ni mo cipati de hai de yang nak la so chi matha si la bang ke to ni 34 sit bang ke reservation nang ku la sia ke mi pum matha sila reservation bi la pen la ten sit long ke kadu beta ka bidum da ba ka pe ke dum da ke cipati du la sila pen ke nang kai ngo abi ma se matha la si itum ke ni oi bi patung ni bahula song ko rapi song tumbang ning kang sam se patlang kon la si nang tum hin pen la song ko rapi tum han tu pi la bulan si mane la so e ko da puthat alang liduman kacuning di dia lama ke lalo la kadu be asai dai poe ke bijun edel lo la se mo bijun ben le aru ala tiklem nang asai an ge kadu wa be il tum cinggung pem tunan ko la si lang lidum ta aning le aning ci be oi edera aning ci pici edera na pitong long ni la pen ta ning ci pang sam te ko som te mission ku se ke ning yen tapi ni la kang thong kar ne long ke ko son sanang thong thek long rada aning ke non ra tum na situ na ke ini ngarong mimi alam no jo katu kita itu ber tek long no ra tum na long katu kita na situ ja nasi kor pan rat tum ta aning kang sam dulu si ning mathalo la pen ning ngarong no de